Akari na atongeria ba kisiasa maturene ntere ciembe ni bacumirite kumeneria siasa baria bakua ni bakorwo na utongeria bwa ngavana Mutuma Ntwethingia. Akari baa ni bwabetete uria wari minista Mithika Linturi na MCA wa Bogeta West DMK Kiogora bakiuga miambo yo ya kumeneria ngavana Mutuma itina uma na kuromba siasa kwa kanya wathani bwa ngavana Mutuma kurutira akari ba Meru ngui. Edwin Gitonga aina riboti ii. Atongeria baba mwanya mwanya bario ba kindini, nthuki mbithi na ikundi mwanya mwanya kuuma icigo bio bithatu bia Igembe ibaumirite atongeria baria bakwoneka ikuringithia na kugweta utongeria bwa ngavana Mutuma Ntwethingia, bakigweta jora wari waziri wa urimi Mithika Linturi na kuuga bakaringithania batagunika na utongeria bwa ja bwa Mutuma Ntwethingia gwa kagita kau gaka ikara ethiritwe ari utongeriene. Akina Linturi boona eka Mutuma atiumba, baatwi turi Amiru tukurwende tukoona na araumbire. Nibu ontu baranjirie kwenda kumupingapinga nikenda burakwenda tuthithire batwi tukari antu ba Miru, kenda butikaumbikane. Nontu bwa Linturi ukari nthi gwaku mucii, nwauire Mumiru atiendaa kwona mwembe ungi okirira, nika waluka wa Mutharaka we, nontu ukuura Mutuma ki. Na kintu kiria twonete ki Linturi, nkwenda Amiru bamenye na antu ba Embe ni ara kwitagwa kibao kia Linturi peke yake. Maendeleo yangi ya Linturi iraturetere ai kwa CS. Na aturetere mboleo ya ntiri. Mutuma neejire ethira Meru iri undeveloped county, na thaa ii namiethetie developed county, ukilukira maendeleo jaria jonthe atureterete. Ungi bumiritie MCA wa Bogeta West DMK Kiogora, i migambo yawe erua ekuuga guti mwanya jwa ngavana Kawira Mwangaza na Mutuma Ntwethingia. Ugiakulweria nontu DM Kiogora nuu wendetie, mwico ndio aendetie nara nikenda Kawira aana. Akarania Kawira na Mutuma Ntwethingia. Uti no areta ethira Mutuma Ntwethingia ina bisarakasi bira Kawira ari abio. Na uti no arethira ng'ombe imwe ikiriite gutethia antu nturene 10. Ningwitikia Mutuma atarita ngui iu. Atarira cia mantu ja Mumiru, ararira cia mantu ja wewe wengwa. So itukuromba nteto iria akureta kiri Amiru, tafadhali DMK, Amiru heshima. Riu na kaju kamwe kiria bakuuga iatongire baria bari itine baewe kanya baitire akari ngugi uria kubati. Ukamena kaana kaetu Mutuma, katuthomethetie, katirakura, na noko twene. Na ma, ona uyu ewi Mutuma ari president ita rimwe riria rikorwo ya. Katwe kaana ka kanya, uti uciara ii, kari o tano ka nthaka, akathomethia munka university. Na mwana nwe ri, na akarerete kiethe. Nawe mukuru reka uciethie mwana, gutwika wene niwe ukwenda kwa mwiyura, tukuringera ringi, witotanwa. Ende no Mutuma miaka iku? Enda aringa kinya ngetha. Antu na nteto cia Weru TV kuuma Igembe North, ni ni Edwin Gatobu.